Narva asukoht on eriline. Narva asub kahe maailma piiril. Narva asub jõe ääres. Aga Narval on üks mure. Meil ei ole piisavalt palju turismiteenuseid. Ja me peame need arendama sellepärast, et meil oleks turiste, aga ka sellepärast, et Narva inimesed usuvad, et turism päästabki Narva. See aasta oli meil eriline. Narva tuli jõetramm Karoliine. Narva inimesed said tagasi ühe sellise nostalgia osa, sest kes ei oleks minu vanustest inimestest lapsepõlvest Narvast Narva jõesusse sõitnud. Aga kujutage ette, kui te olete ameeriklane ja sõidate pikki Venemaad lihtsalt nii. Aga selleks, et 10 aasta pärast oleks Narva veel suurem turismi magnet, kui ta täna on, peame me iga aasta midagi tegema ja järgmine aasta tuleb teha vanalinna virtuaaltuur. Mina luban, et see tuleb. Teeme ära!